nibyaremye ubiganza byawe inyenyeri uguhinda kw'izuba byerekana ububasha bwawe. Hello. Hello. How are you? I'm fine. Reka tugaruke mu Kirundi. Bakwita gute? Yitwa Christophe. Christophe. Christophe ninde? Christophe no muririmbyi. Muririmbyi. Umucoatch. Yeah. Reka tubaze n'uyu. Hello. Hello. Nitwa Jeanette. Umunyeshuri. Umushefu wanjye n'uyu. Okay, nawe? Hello. Ndashimye Charlene. Shinde? Ndashimye Charlene. Charlene. Ego umushefu wanjye n'uyu. Tugaruke kwa coach. Namakuru meza ga coach. Turashima uko biri kose. Ego. Watanguye coaching ryari? Turamaze igihe cy'imyaka 6. Imyaka 6. Nawe niyo umaze? Oya. Kimaze nk'imyaka 3. Ngora kabaye. Imyaka 3. Okay. Wabibonye gute? Nabibonye bimeze neza cyane. Ntubeshe kandi uri kumwe na coach. Oya, nabibonye neza cyane. Bimeze neza kandi byaramfashije. Usanzwe uririmbira he? Nsanzwe ndirimbira kuri Eglise yitwa Nazareth Church. Nawe? Nsanzwe ndirimbira muri God's Power Church. Ego, uko mwabonye coach niko mwamusanze? Ego. None mwe muri mwebwe murafise indirimbo? Imwe. Warayisohoye? Oya, sindasohora. Nawe? Indirimbo zirahari gusa ntiturazisohora. Coach, ubahanuye iki? Ko bogira inguvu bakagenda bakagisoza niba ari ikibazo cy'amafaranga bagasenga Imana ikabahereza amafaranga. Uku kwezi urakuzi? Ukwezi? Ndibaza ntumeze asinzi sinibaza. Ukwezi ntukuzi? Ukwezi kwa gatatu. Wowe ku kwezi ntukuzi? Ukuzi mwiki? Ntutse ko ari ukwezi kwabahariwe? Mbere rero mwebwe yari muzi bigezweho. Muca mwumva rero yuko nk'ubu nkawe iyo ugomba kumenyekana wari guca ukora indirimbo y'abadamu icyo gihe wari guca uronka ngira arenga 1000 abone par jour. Ego. Nibyo? Okay, none ga coach. Wewe uramaze kuja hanze? Ndamaze kuja hanze, ndamaze gusimbira hanze y'igihugu gatoya. Kubyerekeranye n'amajwi. Uramaze kubonamwo akamaro kanini? Kanini ya cyane gose. Ndamaze kukabona akamaro kanini ya cyane. No kuvuga yako kamaro iyo umuntu yakoze ijwi ariko araririmba byonyine biragaragara yuko imitima y'abantu irafashwa. Ndetse n'ibyo hari n'utundi tuntu tuza dukurikira umuntu aramererwa neza basi. Uramererwa neza, uragira amagara meza, nta stress. Kuko iyo waririmbye ugahimbaza Imana ikaryoherwa nawe utegereza kuryoherwa. Kumererwa neza. Urumva haramaze kubamwo uburyo financier bw'amahera biragutunga? Ivyo nubwo bitaza byihuse ariko birabaho, uburyo buraza kabisa. Urafise studio? Nta studio mfise. Mga mukuru wawe
niwe yakwigishije ntuze Fisto aya se yanyigishije Zobro se yanyigishije hewe wabikuye he bo je nabikuye aho nabo babikuye ahubwo nabigisha nkanje urumva baripanze bararondera na ubamwo ugize team ngize team buri umwe wese uramuzi izina ndamuzi uyitwa nde uyitwa Jeanette uwo uyitwa abarinze kukubwira muri timu yawe urayifitiye ibikorwa biri collective urumva nk'igikorwa kiri collective sinzi ko ntuze Fisto bajya abantu baheruka kugirana ibikorwa biri collective bo baba bafise album we nta album woshaka gutegura naho yoba iya indirimbo zitanu rigira ba album okay no kuvuga jewe ndumwigisha rero umwigisha ntibisaba kaca akorana n'abanyeshuri rero urumva ukungene wokora woba coaching hanyuma bakagira bagakotiza wobura dimire ko mama wawe mbona umenga akorera leta ntawe wobura 20 na 20 nabura reka tugeze kuri 50 na 50 nyene nayo nobura unyemereye ko uzotangura kuyarondera oya pana kuyarondera ndasaba umuvyeyi akandungikira mviriza uzuyamusaba uyarose uzocubwira coach nawe ni bon gusa nivyoroshe gusa tugerageza coach wabyumvise Fisto nawe kubera asanzwe ashigikira abantu nk'abo mu ndirimbo yo bakorera kuri Samire nabakorera zibiri kugira bazamure burya aba bantu barabakunda hari amahera mu bahemba ntumva uraza abandi bakoce hanze amahera baro umuntu yitwa umukoce hako mwaratomboye bizotangaza igihe muzova kuri ETS mwitwa ko mwahaje igihe cyose atakintu murakora si ivyo oya nabi babwire wenyene babwire ayitse impanuro ntore zibahawe bo ndazibaha kuraba bakiyegeranya nyene bakegeranya uburyo hama bagenda bagakora ariko nkawe ubona roza muhanda yo gusumbya amasise sinibaza Franz nyene yatanguye ari umuntu kugendera abo bingenasi hajya mahera nijyo jwijyawe ryo gutravaye gusa nuko ababyeyi bangira bataheza ngo babemere ko muja muri iyo kariyeri none ko babemera ko muza ngaha none sengera ashije navyo tuzi vraiment navyo muzi kocho horo babwira iki uhejeje nta no murabona yishituye kweri kwishitura urabizi oya gushitura telefone bayigenza gute oya ntuze bateri yayo barahakira ntuze cyagishitsi bakabo bagakubita ku muyaga nkuba hanyuma kikishitura rero namwe gushitura umuntu wo mumukubita inkoni none ko bise umunyeshuri aca gutinya kandi ibyo ukora arabiyumva nicyo gituma bahitamo bagakubita rero namwe nta muntu azobakubita koca ameze neza ahubwo yifuza iterambere ryanyu haheze imyaka 3 wewe uri ngaha none wewe uribaza bizoherera ngaha oya bo muri make aba baririmbyi banje hariho ntibafise bo ntibangana kandi hariho n'ababa baciziga ko bunyantege nke ko hataragera igihe cyo kuja muri studio kandi ikindi naco ugiye kuraba je abo nigisha nituviza ngaha mu Burundi tuviza kure cyane ndafise n'abashika 3 bamaze kugenda gukorera hanze ukuvuga twebwe amajwi yacu twasanze n'amajwi yakomeye cyane kandi amajwi y'ubwiza rero ngaha mu Burundi support ni nkeye cyane iri hasi cyane cyo gituma duca baca bariga bariko bararondera ama passport baca bagenda kubikorera kure cyane hamwe support za yikwije cyane kabisa kuko umubazo ngo shico kimeno ngaha mu Burundi bo baviza kure cyane
nk'ubu ngaha kuri ETS Kamenge abo we ubonesha amaso je ndibaza nta yandi masantre nta bindi bibanza bisumbye abakoci ngaha nibiki none mwebwe ego Fiston nawe nyene aramaze kuja hanze none kubera iki hatoba ikintu cuko iyi migwi yanyu mwoja hamwe mukagira mukagira urunani nukuvuga umwe wese akaguma muri timu yiwe muga mukagira urunani mukazogira centre izwi iyi ikintu yobategurira selection mubo mwagize mubo mwatoye mukazohora mugira evenema basi nka rimwe mu kwezi mugakotiza nk'ubu hariho sara aho muri SOS urayibona urayizi mukavuga muti ubu rero turafise evenema ni event mukategura indirimbo mwenyene mukazigira hamwe hanyuma mukagira ibintu by'amakotization mugakotiza mukarondera abavuza mukarondera aba projector ya matara murayabona kandi byo batwara amahera menshi kugira mugere kuri hokoro mushobora kuja kuri American Got Talent naho yo bari African mukoresheje gospel iki kintu buya cyo bafasha cyo tuba mumenyekana au niveau ya Africa no hanze ico gihe murumva yuko muca mutumirwa ku rwego rwa Africa canke rw'isi ico gihe umaze kugera muri American Got Talent umuriyoni w'amadolari burya wo bakuvura mwese muri ngaha $1 million mu bantu bose baparticipiye boronka uretse gusa abagiye kuca bikomeza ngo nitwe twagiye muca mudo oya mwokora mukoresheje kuzamurana kugira ngo timu y'abakoresha voice mu Burundi ikomere bamenye kwihari none murazi ko mu Rwanda barimo nta tupeti mwabonye turi muri none zitupeti hajya tubasumba ikigayire nta kuntu wogira inama y'abakoci abonzi ni Fiston wewe Zoblo abandi sindababona harundi yitwa Jando Die gusa umenga ntari mu gihugu nawe yaragiye uwo nawe nyene mu musaba impanuro kugira mwumve nyene ntumvise ko nshobora kubwira uyu akavuga ati noronka senkana hariho aboronka peni kandi nimwavuga ngo je nazanye senkani iki ayuros muraza amahera mworonka mwebwe ngaha yo bari meshi mworonka n'imiliyoni nka 3 mukavuga muti amatimu yose tugomba tuje hamwe tegure evenema nko muciye mugenda kuri directeur wa SOS ashobora guca avuga ati ko ari mwebwe mugomba muzamura impano nzobaka 500,000 ico cyakibagora ni decor hanyuma izo ndirimbo mukazitegura ku buryo muri ko muraziririmba zizoja zijya direct kuri YouTube mugaca mugira ntuze imwe muhuriyeko channel imwe ikaba ariyo muzamurira ko impano zanyu buri muntu wese afise impano Fiston ntuze yiwe ubu uko yambwiye bakora abagiye gusohorera iwe bakora nk'abanyarwanda bagira live hanyuma mukazamura supportinga abari imbere nukuvuga abari imbere babyura bari inyuma kuko uri inyuma agira ishari nawe acagenda karondera amahera akazamura nije sivyo gakoci ikiciyumviro cyumva sawa ndababwiza ukuri mu mwaka umwe usanga muri ko murahatana n'abandi muri African Got Talent kandi hacaba selection naho hogenda ba nimwe mwoba mugize ntuze uruhara kandi murazi ko badimira abakobwa cyane muramaze kubibona twakobwa two muri America kakandi mbe bakita gute hari akantu nze muramaze kubabona agashinwa nyamba bakita gute
ni benshi rero garuka duheze rero coach nibaze yuko ibi ugiye kubikora ego murakoze dusigarane naba coach urakoze sawa muvyumvise gute urashaka ko umuririmbyi by'ukuri cyane oya vuga buke kuko iyo uba ubishaka nk'uburi muri ibi hariho umuntu yitwa Jack Ma yigeze kuvuga yuko umuntu iyo yize ikintu aca gishyira mu ngiro wize ikintu cyo ushyira mu ngiro ntiwategetse kuba ufite indirimbo imwe sibyo wowe ufite zingahe nka zitanu mugabo hariho tugufi genda uzameriyora none nk'ubu ntugomba uje muri vakansi ubusanzwe ariko turiga gushaka kwanza inzuri banze kwanza oya umujyi ajya agaya umuntu ajya kubera abashonje muraza abana b'ibujumbura ingene bameze iyo ariko arajya ibijumba asanze ari byo batetse abijya bituka arabijya kubera bashonje si kubera babikunda oya abagomba gukombra ahari inzara mugabo akabijya bituka ibintu birabishye ntibisaba yuko uzobanza kwa meriyori ijwi oya ahubwo genda utangure ni ukuvuga aho wumviye ikosa niho uzoca uhera mu kurikosora urabyemeye ese nibaza yuko muzobihereza ngaha sino muce mutaha murakoze muhezagire ubiganza byawe inyenyeri uguhinda kw'izuba byerekana ububasha bwawe mwami Mana ndakuririmbira uri nkuru mwami Mana ndakuririmbira murakoze cyane abankurikira nyuma ntibahumugisha tugera kure murakoze